jukti, ama dabi. Nate abu esu rasa lo te, ano esu jus junun lo te, abu ho hayam lagi, ano ho bhasa lagi te pure kakra ko chalu keda, ano pure ko huke ko chalu keda. To nele abu ne te abu chene nen rally re abu huke ko abu kakla ko sorkar ko aime tan chika. Leka abu huke ka, leka abu kakla huke ke. Abu nelde ko tangko miteng rally lagi tora ko sena kada, dai teko, huni ma dai teko no ma teko man, ini kare thik ke, to ne abu ko ba kana. Ado nende chimin pura dabi ko rike kana chi abu ho hayam lagi abu ho bhasa lagi chimin pura. Abu ko huju kana ko, kuli ko mena mena te abu udi dan ka. Miteng esu pura ko kakla na chi esu pura abu ko hutke tana ko abu ho hagami sikon miteng jut ke abu ho bhasa ostom onuchhed re abu bhasa samilo lagi chi abu ho hayam ado ho bhasa abu Anganwadi te chi marang marang college tak padhao ka mente men lekan dabi ko agu bita te miteng esu pura ko hutke ko laga hutke ko laga tingi pura kakla ko laga tingi abu bau da takon miteng nelde ko abu hayam lagi chimin pura ho ko laga tingi jutun giya abu bhasa lagi. Nelde ko tamo, pura pura ko jab jabar na tra che, pura ko pura ko set na tra jab ho, abu ho hayam lagi ho bhasa lagi nimin pura ho ko huju bita kana sumarang rasa de akachi, nimin bo huni jumi sobin sumar nele ka huni jumi kan to rasa kat karano sobin te rally re na ayar pa jati nimin rally mina nele ka ho ko sobin sumar nele ka huni jumi rasa kat. Sai tura abu nele ka judi huni jumi re ko nele ka judi mitte abu jumi re kan to batai kan tura abu dabi ko pura no cha abu kakla ko aimea ko sorkar. Miteng sobin abu haga misi ko ano dada bau to ko marang marang abu gom koman, miteng abu block path ko bita huju kana, block aimea ko tar block path, ଲୋକ ବସବାସ କରନ୍ତି ଏବଂ ସବୁ ହୋ ଭାଷାଭାଷୀ ଲୋକ ଯେଉଁଠି ଅଛନ୍ତି, ସବୁ ବ୍ଲକ ଗୁଡ଼ାକରେ ଆଜି ଏଇ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଚାଲିଛି। ଏଇ ସପ୍ତାହ ବ୍ୟାପୀ କିମ୍ବା 15 ଦିନ ବ୍ୟାପୀ ଚାଲିଛି। ଆଜି ଆମର ସାରପଡ଼ା ମଧ୍ୟ ଚାଲିଛି। ଆମର ନେକ୍ସଟ ପରବର୍ତ୍ତୀ କାର୍ଯ୍ୟକ୍ରମ ଆମ 30 ତାରିଖରେ ଆନନ୍ଦପୁର ଏବଂ ଆଉ ଘସିପୁରା, 31 ତାରିଖରେ ହେବ ହାଟଡିହି, 3 ତାରିଖରେ ହେବ ଆମର ଯୋଉ ତେଲକୋଇ ବ୍ଲକ, ତାପରେ ପରବର୍ତ୍ତୀ ପାଞ୍ଚଟି ବ୍ଲକରେ ତା ପରବର୍ତ୍ତୀ ପର୍ଯ୍ୟାୟରେ ହେବ। ତେଣୁକରି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଅନୁରୋଧ, ଆମର ଏଇ ଭାଷାର ମାନ୍ୟତା ନ ମିଳିବା ଯାଏ ଆମ ଶରୀରରେ ଶେଷ ରକ୍ତ ବିନ୍ଦୁ ଥିବା ଯାଏ ଆମେ ହୋ ଭାଷାର ଆନ୍ଦୋଳନରେ ଲାଗିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ଲଢ଼ିବାକୁ ପଡ଼ିବ, ସଂଗ୍ରାମ କରିବାକୁ ପଡ଼ିବ। ସଂଗ୍ରାମ କରିବା। ହୋ ଭାଷା ଚରମ ଧିକ୍। ହୋ ଭାଷା ଚରମ ଧିକ୍। ହୋ ସମାଜ ଚରମ ଧିକ୍। ହୋ ସମାଜ ଚରମ ଧିକ୍। All India Ho Language Action Committee ଚରମ ଧିକ୍। All India Ho Language Action Committee ଚରମ ଧିକ୍। ବିର୍ସା ମୁଣ୍ଡା ହୋ ସମାଜ ମାର୍ଶାଲ ଆଖଡ଼ା ଚରମ ଧିକ୍। ବିର୍ସା ମୁଣ୍ଡା ହୋ ସମାଜ ମାର୍ଶାଲ ଆଖଡ଼ା ଚରମ ଧିକ୍। ନା abu ଦାବିପତ୍ର ଏମତେ ଉସରା ଭିତରେ ତେ। ଅନୁରୋଧ କରିବି ସରପଞ୍ଚ ଟାଙ୍ଗିରାପାଳ GP Ghanshyam ବାରିଙ୍କୁ, ସେ ମଧ୍ୟ abu Ho ସମାଜ ଲାଗି କୋଚି କାଦିକେ। Hello. Jaha abu jitna abu block eto huju ken haga ondo Mising ko soben ko aling pe johar. Nimit pune abu bita kena nen jete re, nen jete, si nen lolo, kabu, mane abu kabu mane tin kire te tini dabi patro lagi te huju kene, ina ge ASU BPM, ina te na, ne lika ge. Nen Ho hayam Ho bhasa larai re saben hiju seter akan haga misi ko saben ko ge aling paite ikir jibon te johar. Haga ko bu adan ge abu larai Delhi re 2018 masiha re niya Jantar Mantar re chalu lena. Enlo te 2022 masiha re niya abu Delhi dorbar re chalu lena. En dipileng aling ho en Jantar Mantar re ling sen beta lena. Abu Odisha disome te ondo Kinjirgor jilla te aling ling protinidhitto te ikena en somoy re. Okona chi abu en somoy do saben nimin Ho sangi te sangi kabu taikena. Haga ko chena re aling mene tena, imin saning hari abu larai sena kana. Ondo nen larai abu saben Ho ko chilka abu bu chirkaliya, protek hato ite protek oai te abu Ho haga ko chilka abu bu napama, abu e bhasa lagen bu larai e, en lagen te medeu niya All India Ho Language Action Committee medeu road map e baileda. En road map it kate Tising nen rally hoban tana, ondo nen rally ape man ko tahari nia beta kana, nia chanap chanap tedo abu hijuten June masore abu postcard program chalune. En postcard program re abu manyabor mahamanyo rashtrapati ondo pradhan mantri uddeshe abu postcard rally chalune. En chanap chanap te August 1 re abu Delhi Jantar Mantar re ondo mise abu Ho hude koa Assam, West Bengal, Jharkhand, Bihar, Chhattisgarh ar Odisha ren haga ko saben en Jantar Mantar re abu hugre abu.